Abanto bande mogotara nebibunguo bakagong'a gokoirana abanto bamanye kwareka bwo. Ebibunguo tigaka. Bagaka nabo barane ebibunguo bi'ekabati agatwari bia moturogoro. Nki ekosi ekere to? Omogaka asungete ebibunguo abichire, gatatwara ebibunguo bibere bibere bibere. Onye gokora emeremo y'eserekari yarotwara, naro otabwati, abwate ebibunguo baka ebinde anyorete enchera. Mbarenge more nainche for example. Eh. Mogaka okobari koruka abagaka bande mbare banaretie abakungu babo kera egento rero okoreta kera egento kera egento kera egento kera egento kogocha korwa ng'aki agocha koba karamoa ng'aki nayegera nayegera naye omogaka manya korakama eng'ombe Naki abagaka mokorigereria? Karamanye gokama eng'ombe kw'omokungu ogo achiire, onye kemomanyete bweka, beka richoni riaye karakora ng'aki? Amatuko Nyasae atobekerete, mwaigwa ontoetanie? Moetanie moigwete? Yaya, aateba ng'a amatuko Nyasae atobekerete ase obogima obo, ntogoetania, ntogoetania.